zetukkún zamai ain, baf bái ain, mari félaiye, cóhid gorí félaiye, Bormar militariye. Te añárattú sukór faní bái giyé. Beci ocánti lage de híyanolla buli, bái boin beggún, kessú bái boin beggún mari félaiye, baf mari félaiye, bái boin mari félaiye, egana guccí mari félaiye, eçe mani honi kettú nai, kiyóne kettú beggúnottú hañdaiye, hañdaiye, sukór faní bái añára fori zargói, beggúnottú ocánti beci lage. Añára decór mazé hondilla gorí accílam buli, yín ar fua furibó né bazi, beci cúndor gorí Allaye rakkíl. Allaye aijja híntu decóttu niyalaiyóre aijja Bangladecór uore añáráre no dekédde manúic nái, añáráre no saádde manúic ó nái. Rifúji telfalor bacár mazé gorome mori zargói. Wa barakatuhu, añárattú zade aijja, añára Ruáingalla zade 25 Agost ibá zade mani, añáralla ki óiye hoilé, hala din boinné, tóile añárattú hala din kiyólla boinné hoilé zade 25 Agost, añára Ruáingaré Bormar militari jenosaid gorí decóttu niyalai di añárar maa boinaindóre rep goijjé, tóile zade toóu círin ókkol goijjé, zade maa boinaindóre rep gorí decóttu niyalai diyé. Tóile aijja añára rifújir kemot, telfalor bacár mazé Bangladecót, añárattú ibá beci ocánti lager, belek din ibáre, 25 Agost ibáre añárattú beci belek din ottú lager, kiyá hoilé añára Ruáingaré Bormar militari jenosaid goijjé de yíanolla. Aijja añárattú beci ocánti, ocánti mazé añárattú din hal guzara forer. Yíanolla añára duniyaittú, ar duniyaittú añáráre bisar loiyóre zar zar hók loi taré taré ottót wapisi gorí di buli añára